Bugün böyle bir manzarayla karşılaştık. Pet şişeleri topladık. Topladığımız pet şişeleri geri dönüşüme kazandırarak satışını sağladık. Buradan elde ettiğimiz parayla ise küçük patili dostlarımıza birer yaş mama aldık. Bir yandan doğayı temizledik, bir yandan da can dostlarımızın karnını doyurduk. Minik patilerin karnını doyurduktan sonra tekrar kaldığımız yerden işimize devam ettik. Bu alanı temizlemek gerçekten uzun sürdü ama sonuca değerdi. Teşekkürler. Bizi takip etmeye devam edin.